Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe, audi nos, Christe, audi nos, Christe, exaudi nos, Christe, exaudi nos. Pater de caelis Deus, miserere nobis. Filii Redemptor mundi Deus, miserere nobis. Spiritus Sancte Deus, miserere nobis. Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis. Sancta Maria, ora pro nobis. Sancta Dei Genetrix, ora pro nobis. Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis. Sancte Michael, ora pro nobis. Sancte Gabriel, ora pro nobis. Sancte Raphael, ora pro nobis. Omnes sancti angeli et archangeli, orate pro nobis. Omnes sancti beatorum spirituum ordines, orate pro nobis. Sancte Ioannes Baptista, ora pro nobis. Sancte Ioseph, ora pro nobis. Omnes sancti patriarchae et prophetae, orate pro nobis. Sancte Petre, ora pro nobis. Sancte Paule, ora pro nobis. Sancte Andrea, ora pro nobis. Sancte Iacobe, ora pro nobis. Sancte Ioannes, ora pro nobis. Sancte Thoma, ora pro nobis. Sancte Iacobe, ora pro nobis. Sancte Philippe, ora pro nobis. Sancte Bartholomæ, ora pro nobis. Sancte Matthae, ora pro nobis. Sancte Simon, ora pro nobis. Sancte Thaddae, ora pro nobis. Sancte Matthia, ora pro nobis. Sancte Barnaba, ora pro nobis. Sancte Luca, ora pro nobis. Sancte Marce, ora pro nobis. Omnes sancti apostoli et evangelistae, orate pro nobis. Omnes sancti discipuli Domini, orate pro nobis. Domne, sancti innocentes, orate pro nobis. Sancte Stephane, ora pro nobis. Sancte Laurenti, ora pro nobis. Sancte Vincenti, ora pro nobis. Sancti Fabiane et Sebastiane, orate pro nobis. Sancti Ioannes et Paule, orate pro nobis. Sancti Cosma et Damiani, orate pro nobis. Sancti Gervasi et Protasi, orate pro nobis. Domne, sancti martyres, orate pro nobis. Sancte Sylvester, ora pro nobis. Sancte Gregori, ora pro nobis. Sancte Ambrosi, ora pro nobis. Sancte Augustine, ora pro nobis. Sancte Hieronyme, ora pro nobis. Sancte Martine, ora pro nobis. Sancte Nicolae, ora pro nobis. Domne, sancti pontifices et confessores, orate pro nobis. Domne, sancti doctores, orate pro nobis. Sancte Antoni, ora pro nobis. Sancte Benedicte, ora pro nobis. Sancte Bernarde, ora pro nobis. Sancte Dominice, ora pro nobis. Sancte Francisce, ora pro nobis. Domne, sancti sacerdotes et Levitae, orate pro nobis. Domne, sancti monachi et eremitae, orate pro nobis. Sancta Maria Magdalena, ora pro nobis. Sancta Agatha, ora pro nobis. Sancta Lucia, ora pro nobis. Sancta Agnes, ora pro nobis. Sancta Caecilia, ora pro nobis. Sancta Catharina, ora pro nobis. Sancta Anastasia, ora pro nobis. Domne, sanctae virgines et viduae, orate pro nobis. Domne, sancti et sanctae Dei, intercedite pro nobis. Propitibus esto parce nobis, Domine. Propitibus esto, exaudi nos, Domine. Ab omni malo libera nos, Domine. Ab omni peccato libera nos, Domine. Ab ira tua libera nos, Domine. Na subitanea et improvisa morte libera nos, Domine. Ab insidiis diaboli libera nos, Domine. Ab ira et odio et omni mala voluntate libera nos, Domine. A spiritu fornicationis libera nos, Domine. A fulgure et tempestate libera nos, Domine. A flagello terremotus libera nos, Domine. A peste, fame et bello libera nos, Domine. A morte perpetua libera nos, Domine. Per mysterium sanctae Incarnationis tuae libera nos, Domine. Per adventum tuum libera nos, Domine. Per nativitatem tuam libera nos, Domine. Per baptismum et sanctum jejunium tuum libera nos, Domine. Per crucem et passionem tuam libera nos, Domine. Per mortem et sepulturam tuam libera nos, Domine. Per sanctam resurrectionem tuam libera nos, Domine. Per admirabilem ascensionem tuam libera nos, Domine. Per adventum Spiritus Sancti Paracliti libera nos, Domine. In die iudicii libera nos, Domine. Peccatores, te rogamus, audi nos, ut nobis parcas, te rogamus, audi nos, ut nobis indulgeas, te rogamus, audi nos, ut ad veram paenitentiam nos perducere digneris, te rogamus, audi nos, ut Ecclesiam tuam sanctam regere et conservare digneris, te rogamus, audi nos, ut domnum apostolicum et omnes ecclesiasticos ordines in sancta religione conservare digneris, te rogamus, audi nos, ut inimicos sanctae Ecclesiae humiliare digneris, te rogamus, audi nos, ut regibus et principibus Christianis pacem et veram concordiam donare digneris, te rogamus, audi nos, ut cum to populo Christiano pacem et unitatem largiri digneris, te rogamus, audi nos, ut omnes errantes ad unitatem Ecclesiae revocare et infideles universos ad Evangelii lumen perducere digneris, ipsos in tuo sancto servitio confortare et conservare digneris, te rogamus, audi nos. Ut mentes nostras ad caelestia desideria erigas, te rogamus, audi nos. Ut omnibus benefactoribus nostris sempiterna bona retribuas, te rogamus, audi nos. Ut animas nostras fratrum propinquorum et benefactorum nostrorum ab aeterna damnatione eripias, te rogamus, audi nos. Ut fructus terrae dare et conservare digneris, te rogamus, audi nos. Ut omnibus fidelibus defunctis requiem aeternam donare digneris, te rogamus, audi nos. Ut nos exaudire digneris, te rogamus, audi nos. Filii Dei, te rogamus, audi nos. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Christe, audi nos. Christe, exaudi nos. Kyrie eleison. Christe, eleison. Kyrie eleison.